Ai tɛri malɛ, malɛ, malɛ Nuer community. Tɛri malɛ kɛ thiaŋ. Kua dɔŋ bi message ni bi wä jieth nɔ. I hope wä ni nɛ dɔŋ bi na jɔw dɛ liŋ. Taban, cɛ inɛn a wä dɔŋ ko thaŋ guan la news ɔ wä na, okay, so cɛ rɛ mi gɔaa dɔŋ, ai malɛ, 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 kä cɛ gɔaa. Ai malɛ, mi liŋ yɛn jɔw dɛ kä gɔaa lɔŋ, you know. Ai, so dee raan a gɔr guam a gɔr cär mi nɛn a kɔmɛn ni wä mi liŋ yɛn a kä gɔaa. Ai, okay, gɔaa lɔŋ. Ai, kɛ nhiam cɛ inɛ riɛn diaal. Cɛ inɛ guath kɔn dɔŋ ta̱yɛ thi̱n dɔ, yɛn ciɛ mar ni Nuer community. Dɔŋ ci riwdun ɔ ŋa̱c kɛ nhiam mi dee kɔn lar a wä, kɛ kɔr juɔk ɛn tämɛ dɔŋ thilɛ nɛy ti caŋ nɛn kä yɛ. Ca ŋa̱c bä wee ci nɛy ti ŋuan cikɛ tekɛ concern, based on message ti kɔn jɛ kä yɛ, wee ji̱n ni. Ɛn jɛ nɔ. Kɛ nhiam mi dee kɔn lar, ɣän ɛ thi̱n. Cɛ tekɛ juɔk, puc kan mɛr ben kä yɛ guamɛ. Kä ni wee thaban, ɛ jɛn lat te kɔn thi̱n. Mi naan kɛ cäŋ däär kä kɔ, a dɔɔ cia message naan cɛ gɔ̱a̱r yɛ guamɔ. Dɔɔ cia ŋäc. Thaban ɛn, kɛ jɛn juɔk mɛ kɛɛliw ta̱a̱ jäl. Ta̱a̱ jäl, wä riɛw mɛ ci kɔn jɛ. Thilɛ mi banɛ la̱th thi̱n gɔlä, kɛ wä cä ta̱a̱ mi di̱i̱t cä bi weth. Bä la̱r yɛ jɛ, ai malɛ, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t. Bä la̱r jɛ yɛ wä ɣän di thi̱n, ta̱a̱ jäl cä wä dhɔran gua̱a̱ te ciɛ manɛ kɔn thi̱n. Kä jal nan ci jal kɛ, ɣän go̱o̱r wä yɛn. Message mɛ bia share kä community ni kɔn. Ɛn jɛ nɔ. Ɣän cɔw kä Akobo. Mëë canɛ nɛn ci Akobo cɛ da̱k cäŋ i̱, ci lɔc nɛn ti ŋuan cikɛ baath. Okay, gɔaa lɔŋ. Ci lɔc nɛn ti ŋuan cikɛ baath. Ci lɔc nɛn ti ŋuan cikɛ jiääk. Including me. Kɛ ruac nan la ruac kɛ kɔn. Kɛ ɣöö thaban, da̱k mɛ ci ben, nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ca nɛn kɛ waŋdiɛn. Bɛ jɛ. Kuɛ la ɣöö yɛn wec Nuäärä. Ci mi la la̱r yɛn i̱ cieŋ. Ciɛ first time ɣöö dɔ̱ŋ bi cieŋ i̱ bɛ da̱k ciɛ ta̱a̱ nan ci da̱k kɛ dhɔran. But ɛn kɛl kulɛ ben kä jɛn ɛn. Message mɛ, wɛ raar kä ji̱ raar particularly. Yɛn ciɛ ma̱a̱rä kɔ diaal kɔn ti raar, mi ti kä Australia, mi ti kä Canada, mi ti kä United States. Message mɛ wɛ kä yɛ. Gar kɔn canɛ lät cɛ ri pekdɛ ni cieŋ ëëdan ɛ ci ja̱ŋ cɛ kɔn tuɔɔk nɛmɛ. Canɛ lät ɛ bum kɛ ɣöö dee kɔn ciɛ manɛ kɔn dee kɔn ɛ luɛ. Ku la wä mi go̱o̱rä kä yɛn te mɛ thia̱k mi kualɛ go̱o̱r ɣöö bia message mɛ bia share kä community ni kɔn. Riɛkdan ŋotdɛ di̱tdɛ. Ciɛ mandan, dhɔl kɔn tëë la lar yɛ ɣöö dhɔl mi cikɛ, cia ŋa̱c ɣöö ko̱r cɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ mäth ni kɛ gua̱a̱c ci wä. Ni mëë ci ja̱a̱ŋ mëë cikɛ ben kä Akobo. But God, there is something worse. Mi cä wä jiäk wi̱i̱ kiɛɛr gua̱a̱ mi, kui̱ yiëër gua̱a̱ nan dɔ̱ŋ ca, ci nɛ kɔn cikɛ wä thi̱n. Nɛ kɔn te diaal ɛ kɔn ɛ ŋäc yɛn ɛ, kɛ ɣöö ko̱r cɛ tekɛ päth cuɔp kɛ diɔ̱k rɛy lɔɔkä. Kɛ ko̱r Pangak nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, cuc kɛ lɔ̱ŋ in tämɛ. Ɛnɔ, cuc kɛ lɔ̱ŋ, ɛ jɛ lɔc mi di̱i̱t mi ci wee nɛy ni kɛ. Gua̱a̱th nan ɛ ko̱l ɛ tɔ̱ thi̱n thäri jiɛɛn. Nɛy ti dɔ̱ŋ tekɛ ti ca töl ti la kap kɛ ni raan. Kɛ gal ca töl lätdɛ, ca töl ciökä, ca töl tetdä. Ci raan rɔɔdɛ luäŋ kɛ pua̱a̱ kä rɔaadɛ. Ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛn tämɛ gua̱a̱th cuc kɛ thi̱n. Ŋa̱c jɛ ɛn tämɛ ci ko̱r ci gua̱a̱th, mëë ci ja̱a̱ŋ mëë ca Akobo ca käp. Ci lɔcdan diaal ti ŋuan, ci lɔcdan nyuään, kä ci lɔcdan gaak. Lakin ɛ ɣöö bik ja̱a̱ŋ bik cop kä Akobo. Tëëkɛ wuni ti ca ɣɔn kɛ ko̱r. Wuni ti ca ɣɔn kɛ ko̱r tɛ mi la la̱r yɛn ni mëë pay ko̱r tuɔɔk. Garɛ wec Nuääri. Ram mi ca bär gua̱a̱k ko̱r. That mean cɛ kään. Mi ca to̱l jɛ. Ruac yɛ la thiec yɛ kɛ jɛ ɣöö la̱tdan kärɔa ɛ ɣöö kɛ ci li̱w. La̱tdan kärɔa kɔn nɛy ti kɔn ŋot tekä ɛ ɣöö kɛ ci li̱w. Mi nanɛ kɛn tämɛ ci nɛnɛ jɛ ɛn tämɛ Riek Ga̱a̱c Kok tekɛ tɛ rɛw ti cɛ lar. Ɛ ɣöö dhɔr cuali Laŋken. Ci riey nhial kiɛ ci NGOs mi dee na moc kɛ wäl i̱ cɛ bi wä thi̱n. Nɔmɔ ciɛ ca wee. Mi nɛn yɛn ɛn tämɛ tɛn nɛy ti ruac ji̱ la loc kä Köpɛ. Nɛn ɛ bɔɔni te bieyni ti luaal. Wec lɔɔkä di̱tdɛ. Ŋa̱c jɛ bɛ te nɛy ti ŋuan ti bi lɔcdiɛn jiath. Duŋ mi tɛm mi kuala kam ni yɛ tämɛ yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ te gui̱i̱ tämɛ. Let's say ciɛ yɛn nɛy particularly yɛn nɛy ti kɔn te kä America. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛn kɔn kɛ ta̱a̱ nan, cia thur ni kiɛn nɛn. Lakin mi nɛn yɛn ta̱a̱ nan kulɛ dap kɛ män rɛy dɔaar. Kɛ nɛy ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti kual a kap kɛ ni kɛ gali kua wakä puɔth thi̱n rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Dee raan ŋa̱c ɣöö yiëë dhɔran cɛ da̱k. Dee raan ŋa̱c ɣöö dhɔran cɛ da̱k, kä dee raan ŋa̱c ɣöö nɛy ti kɔn la wä ruac wi̱i̱, kä Köpɛ, bikɛ yieen kɛ bieyni ti luaal bi raan la wä yön kuäär ŋuɛ̈tni. Ɛ jɛn mi̱eth nan ci dhɔran dee. Mi la la̱r yɛ yɛn tämɛ ɣöö dhɔran mɛ cɔal i̱ wec Nuäärä mɛ, kɛ kɔn nɛy ti ŋuan. Mi cäŋ te kɔn rɛy rikä bɛ te nɛy ti kɛl kɛl ba la wa nyuɔ̱th kä thurɛ. Ti bi raan ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ, i̱ dɔ̱ŋ i̱ jɛn wec kɛɛliw nɔmɔ. No. Nɛy diaal kɔn la nɛn yɛn kɛ kä thurɛ ni ti bi wä bi raan wä lar ɣöö kɔn cakɔ luny kä Köpɛ kiɛ yɛn i̱ bia kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɛ dä. Kar ciɛ jɛn wec lɔɔkä mi nan. Tämɛ mi ruacɛ kɛ yemɛ min jiök yɛ share jɛ message mɛ. Nɛy ti cuny ni kɛn ti cä wä nyuur rɛydiɛn. Te kɔn kɛ nɛy ti kuɔr. Wut nɛy da̱ŋ ŋuan tia̱a̱ rɛy duaar. Tämɛ min gɔaa la lät wec Nuäärä jɛ. Ci Nuäär kɛɛliw, whether ji̱n Gaa-jiö, whether ji̱ Luaak, whether ji̱ raan Bentiu, mi ca i̱ ŋa̱a̱ wanɔ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn kulɛ lät kɛ kä rɛy dɔaar. Nɛy da̱ŋ wä kuɔr, wut nɛy da̱ŋ ŋuan cä wä jiɛ dɔɔr. Tin ci Nuäär kɛɛliw, mi la cɔl yɛn ɛ Nuäär kä ŋuan, kɔc li cɔl ɛ wä Nuäär kɛɛl. Mi ciɛ wä nyuɔth ɛ wä mi la lar jɛ Nuäär kɛɛl ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Dit kɛ ji̱ nɛy ti kɔn la kɛ bo̱o̱rkiɛn. Ɛ tämɛ kɔn kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Te rɛydiɛn kɛ Jikäny. Ala Gaa-jiök ti cuɔk kɛ wäl bäkɛl. Te rɛydiɛn kɛ dholi Pangak da̱ŋ bäkɛl. Te rɛydiɛn kɛ dholi Bentiu da̱ŋ rɛw tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Lɔw. Tämɛ dit kɛ jiök ɣöö nɛy ti kɔn la̱t kɛ kɛ kä ciɛ ram mi kɛl. A kɛn Nuääri kɔn diaal. Nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ jɛn aŋuan. Nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ ŋuan. A kɛn cie mandan diaal. A ɣän i̱ yɛn mi la la̱r yɛn i̱ ciaŋ. Mɛ ruac ɛmɛ tämɛ, gua̱a̱c cakɛ wä nɛn thi̱n. Becɛ. Ku la wä te kɔn rɛy ko̱r. Kɛ consequences of ko̱r, a ci lɔcdan a cɛ bi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Banɛ ŋa̱cni jɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ ko̱r. Yɛn nɛy diaal a kɔn a ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔ bum, ci yɛn Galuk dee ya appreciate ɛlɔ̱ŋ yɛn Nuääri kɔ diaal, diaal a kɔn a te raar. Kɛ la̱tdɛ ci lät kɛ ni mɛ cä ben ɛ wanɛ a yiëë raan bɛ jɔ̱ɔ̱r tɔ̱ bi̱i̱ bi raan ɛ contact kɛ wäär Galuk ji̱n ni ɛŋu go̱o̱ri mɔ. Yɛn ɛ te ta̱yɛ di̱n ɛ kä wi̱n ɛ te ti̱i̱ thi̱n ɔ. Ɛ tɛ̈ lɔaac mi di̱i̱t. Ko̱o̱mɛ lät kɔn ɛmɛ ɛ ɣöö canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö riɛkdan kɔn diaal. Tämɛ dee yɛlɛ ni thiec ɣöö a puc tha̱a̱ŋ nan cä wä nɛn nɛ kɔn dɔɔr cäŋɛdan mëë ci lɔcdan ka̱a̱c mëë ca kɛ woc nɛy tɔ cɛ te tha̱a̱ŋ nan ca kɛ kui̱ ɣöö naath ka̱n ni. Ɣɔn kualɛ jiöni yɛ ɣöö nɛ kɔn ka̱n thi̱n. Ca kɛ käp i̱ cie mandan ti kui̱ yiër. Ca la̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ca la̱t ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ nan cä nɛn kɛ ca lät ni kɛ. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn, ti ca kä wä la̱t ti cä nɛn. Min ca la̱t ɛ kɛn canɛ bi luäŋ kɛ cul kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn ti kui̱ yiër. Canɛ bi luäŋ kɛ cul kɛ kɔn Nuääri. Particularly kɛn gaat Lɔɔkä ti kɔn ciɛ kulɛ ŋuan kɛn. Min ca lät kä cie muɔɔri, ɛ cie muɔɔri kun kɔn ti kui̱ yiër. Cia kɛ bi luäŋ kɛ cul kɛ. Ku la wee mi ji̱n gat Lɔɔkä kɛl mi a ɣɔn ɔmɔ bä. Ku te na kuëë lor. Te cie muɔɔri kɔn ca cie muɔɔri. Ca kɛ ɣɔn ɣöö dee kä luɔc cɛ ri pek jɛ. Ku te diɛn kuëë lor. Cär kɛ ta̱a̱ ɛ lät kɛ kɔn ni mëë kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛmɛ riɛkdan mi ci ben ni jɛn. Ciɛ riɛkdiɛn kɛ dhɔl ɛ kɔn ɛ kulɛ cuuc thäri jiɛɛn. Riɛkdan kɔn diaal. Kä yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ la ruac cie mama mual diaal, cie Meri Nyadɔw, amäni yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal, mi tɛk ram mi kɛl miakä yiɛ guamɔ ɣän mi naan min cä ben, cär mi cä Meri Nyadɔw, cä nɛn cɛ wä kä lany, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ cä ruac kɛ jɛ personally bä, go̱o̱rä wä a puc cie nɛy ti kɔn, jɛn Nuer community mi naan kɛɛliw. Ko cie jɛ naan cä cu wä jɛ ni kɛ thäri jiɛɛn. Cie mi pay ben in tämɛ dɔ̱ŋ kueni cä kueni jɛ kɛ dɔ̱ŋ ti jɔr. Na kuɔr wi̱cdɛ nɛy ti jɛ na ŋuan. I mean, kuɔr wi̱i̱ nɛ ŋuan. Kuɔr wi̱i̱ nɛ ŋuan, te kɔn kɛ dholi Jikäny, danɛ mɛ. La dholi Gaa-jiök nɛy ti cuɔp kɛ wäl bäkɛl. Te kɔn kɛ dholi Pangak, te cuɔp kɛ bäkɛl. Te kɔn kɛ dholi Bentiu da̱a̱r rɛw, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dholi Lɔɔkä. Nɛy tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r kɛ luɔ̱ɔ̱dan now ɛn tämɛ. Mi ji̱ ram mi te raar, ciɛ yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ la kuɛ nɛy support. Cä lɛ ni luny jɔw jɛn ciaŋ nɛn dɔ̱ŋ cä thil kä lany kɛ kɛ ni̱n diaal ti. Kualɛ pay luny jɔw mi naan. Ɛnɔ. Ɛ wee cä wä te guɔ̱m thil network, ciɛ cä ila lär bä. Dɔ̱ŋ bi raan nɛn, maley, dɔ̱ŋ bi raan nɛn ci, I'm kind of exhausted, ci ɣöö puɔ̱nydä pɔlɛ, ci ɣöö di puɔ̱nydä pɔlɛ. But gaat ni naan cä nɛn inɛ kɔn, ɛn luanɛ kɛ for now. Ja̱ŋ mɛ te kɔn thi̱n ɛ ko̱r. Kä ja̱ŋ cɛ la̱t ɛ ɣöö bi nyieny ni kɔn kɔn kärɔɔdan. Ɛn tämɛ duee, min lätdɛ bum ɛn tämɛ ɛn ja̱ŋ min cɛ kulɛ wuu gaar kɔn. Ɛ wuu Nuɔ̱ɔ̱r a cuc. Ja̱ŋ min cɛ lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kuɛ succeed. Ɛ wuu Nuɔ̱ɔ̱r a cuc kɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn. Ciɛn tämɛ kuɛ lɛ lät kɛ jɔk ani kɔn tämɛ nɛmɛ Riek Gai Kok cɛ ka̱m ni jɛ order ɛ wuu. Ɛn ram mi ci tekä ɛ dɔ̱ŋ cia ruacni kɛ cia liŋ. Ɛn tämɛ cɛ nɛy ti cɔal i̱ GMSF, ala ji̱ manazim ni diaal tin kɔn, la ji̱ organization ni diaal kɔn ti la luäk kɛ nɛ kɔn, kɔn ti Nyirɔl tämɛ cɛ kɛk a ɣɔt. Cɛ lar ɛ wuu thilɛ organization bi wä kä kɔn ti Nyirɔl. Ɛn gaat Nyirɔl kɔn kuarä la thuɔ̱r kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn wee biɛ ku guic kɛn. Kä cɛ kɛ wee ɛn area kä rɛy Lɔɔkä min naan mi thilɛ raan a ji̱ mi te thi̱n, thilɛ gat mi ba luɔth thi̱n kɛ wäl kiɛ ŋu thilɛ. Ɛ jɛn ɛ kualɛ jiöni jɛ ɣöö ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ succeed kä ɣöö kuɛ kɔn destroy kɛ rɔɔdan. Ɛn ɛmɔ ci jɛ, tämɛ cikɛ a ji̱ tɛɛr. Ɛmɛn mi la nɛnɛ kɛ bikɛ wä kä Akobo bikɛ wä yieen kɛ bi̱i̱n ti luaal dɔ̱ŋ bia mi ciekɛ population ni nɛ bia nɛn. A wä wec di̱t ɛ. Dɔ̱ŋ jɛn cia nɛn la raan a wee cien tämɛ nɛy ti kɔn la nɛn ɛ wi̱i̱ kiɛɛr kä Akobo. Ɛn Akobo tɛkɛ nɛy ti 300,000 people. Mëë cup ja̱a̱ŋ rɛydɛ. So kɛ nɛy ti 300,000 people mi ci nɛy ti kuɔ̱r mi cikɛ nɛn kiɛ jiɛn dhieec ti ci loc rɛy kä Akobo. Ɛn bi yuɔ̱r mɛth bi ku la̱t ɛ la ji̱n. Ɛ? Bi mɛthdu bi ku duɔ̱ɔ̱c la ji̱n. Nɛ kɔn ka cuc, mëë cä cieŋ mi dap rɛy ŋa̱t ɛŋ mëë cä nɛn. Ni nɛy ti kɔn ku la loc jɔw ɛn tɔ̱ bi raan ruac nhiam jäŋä kä Akobo. Dumi yɛ kɛ nɛn ɛmɛn kɔn kiɛ dhɔl kɔn tin cä kulɛ wä nɛn wi̱i̱ kiɛɛr ŋuanan. Ca raan bär dɔ̱ŋ te raan kɛ päl diɔ̱k. Cäŋ ni ciööri yɛ luäŋ kɛ kam nhial. Dee ra buar ku la wä nɛy ti kɔn thilɛ buar mi tekɛ kɛ. Ɛn ram mi ci wä kä ja̱ŋ thilɛ buar mi ŋot thilɛ buar mi tekɛ jɛ. Ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Ɣän i̱ jiööni yɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri a kɔn ci give up kä nɛ kɔn. Nɛ kɔn tëë ca ko̱r kulɛ tɛɛrɛ kɛn tin kɔn i̱ cuc thäri jiɛɛn. Ɛ tämɛ ciɛ ma̱a̱ni kɔn tin kɔn dɔ̱ŋ ci kulɛ ben thi̱n. Ɛn tämɛ kulɛ cuucni kɛn kɛ kɛ ɛn contribution nan a la̱tkɛ tɛkɛ wur kɛl mi cɛ kulɛ jiɛ la tɔ̱ɔ̱c rɛy nhial kɛ kɛ kɛɛl cɛ päli dhɔrɛ. Wur kɛl mi cɛ kulɛ jiɛ lɛl a ŋuɔ̱n ɣöö mi ci nhial dɛm. Gua̱a̱ cɛ kɛ wä ŋa̱th thi̱n ɔ la tɔ̱ɔ̱c rɛy nhial kɛ kɛ kɛɛl niɛ kɛ ɣöö cɔɔl rɔ cɛ lɔcdɛ pat a ɣöö ɣän a ɣän nuäär mi tɛɛ mi näk gaat ti i̱ kɛ ɣöö car luäŋ kɛ ja̱l ŋuɔ̱n ɣöö bä li̱w ɣöö kɛɛl. Wut ɛmɔ mëë cɛ ruac nhiamdɛ lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. But cua kulɛ feel proud kɛ ɣöö ɛ jɛn ɛ kual a lar ɣöö nuäär ɛ kɛl. Ɣän payɛ ben gua̱a̱th tɔ̱ nan. Ŋa̱c yɛ ɣöö tɛɛr kɔn ko̱r mi di̱i̱t. Ŋa̱c yɛ ɣöö jiäk lɔcdan ɣän jiäk lɔcdä. Ku la ɣöö ɣän ŋa̱c yɛ ɣöö ta̱a̱ ko̱r kɛ jam. Jɛn la wä ka̱c kɛ lɔcdä. Ɣän ji̱n ram mɔ te raar ɔ ruacɛ kɛ yɛ directly. Mi te mi cuc nɛ kɔn. Ɛn tämɛ mɛ tekɛ kä kup ɛn i̱ ŋuänɛ. Kä yɛn nɛy te dɔ̱ŋ mi ci raan lɔcdɛ cu nyuään dɔ̱ŋ ci raan kiɛ thil i̱ duɔ̱ɔ̱p mi ji̱ kɛn i̱. Please contact me as soon as possible. Ɛn ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ ɛn i̱ bia tɛm mal.